Lexi nga endla ku ni nga n'wi vona loko a hundza hala ka hina ni i ku loko hina hi sungula ku kulanyana, mhani va hi tekini va hi vhakisa ka vakokwani, loko nkarhi luwa va ku Yesu, Yesu wa hundza, Yesu wa hundza. Hi lexi nga endla ku hi nga n'wi voni Gifteni. A pfuna vanhu swa mapela ka mhani. Yena hi swona. A va pfunini xem na va malume Thompson na va nga fambi hi yeye Yesu a nga va khumba va famba. A ta a famba na rihunyi luya a na masingita njhani? Loko a fika nambyeni a fika a veke rihunyi, damu ri pfuleka. Se tin'wanyana tihlampfi na to ti nga hindzi? A ti nga ta hindza tin'wanyana tihlampfi teto. A ni Yesu a nga pfula nambu, ende tingwenya leti ti endliwe hi Yesu. Kambe laha va swi komba ni wo ni ku byela ni ku byela hi xihiri sweswi. Wa vona nambu luwa wa Musina, wa kusuka Musina u ya Mozambique u hundzela a Zimbabwe. Yesu hi wona a nga wu pfula nambu luwa. Swi vi na laki swi voniwa hi vo mhani. Hina van'wana hi la ta hemba ebo. Kapuchu busy yini sweswi? Ni chata Facebook. La ta va ni n'wi byela papa wa ku ri wa hlaya tibuku u busy hi ti-Facebook ani? Papa va swi tiva ku na chata Facebook ani hi vo va nga ni xave phone leyi. Ni ta ku ba, ni ta ku mhukuta Puchu, ni ta ku tlakukela sweswi kumbe wa kaneta. U nga ni hlamuli nga ku wa hlamula tintangha ta wena ni. U va na ti-sinus loko u vulavula na mina yo swine. Ti-sinus musi mhini na tona, ti-sinus ta yini? Ni ze ni ku ti-sinus kumbe ni ta ti-menace. That's why loko a ti twi tinyono leta wena. A mi nga vulangi swona ka mhani, zongo u va swi twisisini. And no laya na swona. Phemi ni tlhari ku tlula mhana wena, a wu swi tiva sweswo? Mhaka leyikulu yi kusiseko ka xiphukuphuku. SPK Music. Gifty! Ma? Teka 50 rand lomu kamareni ya mina wa xa mafurha laha xiphazeni. Oh! Muzika mani xa man'wana man'wana. Ka Puchawu i ka sesi Ndaheni wa va byela va ku nyika phose ra mina. I yini pense pensel? U ta swi vona loko va ku nyiketa ka famba. Se hi nga vulavula papo ri fambeni gavari leri. Hi ta ku yini vukati? Ha! Hi ta hi lava vukati ha famba hi swi kuma papo. Xi tsandzeka no landza nyini laha a nga ya kona. Oh, ku ve mina ha na n'wana kwa muti wolowo. You want 12.5, 130 man, 130. 50. Ah, 50, 300 man, 300 man. Tana sesi, tana sesi. Mafurha ma le kwihi? Go there, my friend. Go there, my. Okay. How much? Teka 50 rand lomu kamareni ya mina wa xa mafurha laha xiphazeni. Va ku rhumi ka Puchu. Vitani ta ta teka phase ra vona. U le ku hekhesani? Va le kaya. Famba n'wi byela ku ri sesi Ndaheni Veteri a sunguli a ni nyika leya mina ya matamani hikuva a nga ta kuma leya yena. U ku sesi Ndaheni Veteri a rhangi a ni nyika leya mina ya matamani hikuva a nga ta kuma. U tlhela u fika n'wi byerisa sweswo ni sweswi. Mani? Mani? xava yini wo xava yini wena? U ya xava mafurha mo tala ka gezi. U va kumini ka Puchu? A wu n'wi rhumi kwihi? Ni va kumini. Va ku nyiketini swi kwihi? Va ta famba n'wi byela ku a rhanga ni nyika leya mhe ya matamani hi ku a nga ta kuma leya yena. Va tlhela ku famba n'wi byelisa sweswo. Hi leya matamani ka Puchu? Ka papa ma swi vona ku sesi Ndaheni i mbabva? Ni ku byelini ni ku tshika ku lombisa mali na swiseveseve. U teka tinyono u tshama hi tona. Vona sweswi ku mali yi fambile. Ka papa nyini wa mina u le kwihi? Go, my friend, are you there? No sungula ku vona n'wana wa phuta hi wena ku pfalini. Yi ta hatlisa ngheko lomu huma la fixoyini. Mugayu, 120 mani, 120 Mugayu. Oh, okay, ni ba kahle. Ah, very Merini, how many? How kg Merini? 20 kg. Okay. You want you look taken kwa? You want 20 kg man? 120, 150 man, 150 ne, 150 20 kg. You got 20 kg Mugayu? Wow. You got 25. 25 kg. 12.5 how much? 12. 12.5. How much? Okay, 130. Okay. Ah, so la i buy ku ingane hi masiku. Yeah. Man ti vavisi mina ti bolo. Ni nga famba phela mizani faka malamule ni ri so. Yeah. A ni ti zini ti vavisa. Se va ku wa famba minenge. Wa famba minenge. A va xave titangu loko va na problem.